Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, teman-teman, mak ini hari Dulmuluk idak lagi mentas di panggung. Gara-gara corona, mereka mak ini hari ini mentasnyo di rumah. Ini hasil kerjasamo persekongkolan antaro Dewan Kesenian Palembang samo Sanggar Harapan Jaya. Mak mano nian persekongkolan mereka ini? Hebatnyo pulo, pemainnyo ni wong galo. Nah, ado tigo. Wong Gerot, Wong Randi, Wong Soleh. Nah, mak mano nian ceritonyo? Payo kito meloki. Kisah ini kisah bangsawan, kesenian dari Sumatera Selatan. Kami menampilkan seni pementasan. Kalaulah salah, mohon dimaafkan. Oi, penonton! Kenalke, kami nak pakai pantun. Boleh. Be main ke Sungai Musi, airnya mecik. Cakep. Pinggir sungai banyak cagak. Oh, iyalah, iyo. Kau kenalke aku ni Mang Cik. Wongnyo baik dan jugo belagak. Wah. Bukan baca Mang Cik be, pantun. Lanjut. Aku jugo baca. Iyo. Lelen ditunu pasti meleleh. Bener, bener dio. Iyo. Ujungnyo habis dimakan api. Cocok. Kenalke penonton, nama aku Saleh. Wah, iyo, iyo, iyo. Mirip artis dari TV. Artis dari mano, pecah kertas tunu hitam. Aduh, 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 aduh. Ai, Mang Cik ni, aduh. Bingok benar tampang aku. Gai kau cak sedih-sedih, muram-muram dulu jadi biar, jangan biar hati aku sama aku tadi ngatoi. Aku sedih. Aku tu sedih, Mang Cik. Bukan sedih lah tak tadi, Mang Cik. Ada lagi sedih, Mang Cik. Apa? Singgonyo aku dak kuat lagi. Kalau dak kuat kau minum jamu. Bukan dak kuat itu, Mang Cik. Hah? Ya Allah, ya Allah. Oh, ya Allah, kau keluar dari kuping. Aku dak kuat di lockdown. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa? Waduh. Panggilan ngapa gajalnya ni? Ini salah satu contoh masyarakat yang taat dan teladan dengan peraturan pemerintah. Iya, iya. Menggunakan masker. Iya. Aku juga pakai. Pakai juga ini. Masker. Nah, iya benar. Ini masker juga. Aku masker aku baru sudah dibuka, sudah hand sanitizer tadi. Cuman kau lah sudah di dalam ruangan ini, dak apa-apa, buka bae masker kau. Coba buka lah. Buka. Bu, ini bukan lagi masker, Pangeran. Apa dia ni? Lah kelamun pakai masker, kenapa bekak? Oh, bekak. Iya, sudah kalau. Oh, dem, dem. Jadi begigi. Begitu. Begigi, ada kawan aku panjang giginya. Begini ya. Jadi begini maksudnya. Iya, iya. Begini dan begigi jadi begini. Iya, iya. Aku hendak memberitahukan kepada kalian berdua. Kami siap mendengarkan. Nah, dikarenakan mak ini hari yang namanya korban corona semakin lama semakin bertambah. Perjalanan, Pangeran. Banyak juga seniman-seniman yang dak katik gawe. Heeh. Contohnya gitu. Lah, jangan sampai muat konten cak ini. Iya, iya, iya. Kito jangan lupo awak jugo menghimbau warga yang segalo macam di sini. Oh, siap. Cuci tangan. Iya, pasti itu, Pangeran. Pakai masker. Iya. Tiap kali cuci tangan. Jago jarak. Nah, jago jarak. Iya. Berapa? Setengah meter sewang? Setengah meter sewang. Semeter sewang be, iya, iya. Panggung kita kecil. Iya, iya. Iya, terus pakai hand sanitizer. Iya. Makan yang bergizi. Bergizi. Iya, iya. Aku kalau cuci tangan tiap kali. Kalau misalnya kesalahan, aku cuci tangan. Apa itu? Kalau misalnya salah-salah uwong, aku cuci tangan. Salah-salah tuh. Oh, ngelak, ngelak, ngelak. Iya, iya. Iya. Bukan, aku nak bertanya, Pangeran. Kenapa, Le? Uji kabar penyakit corona ni dari mana, Pangeran? Nah, iya. Oh, iya. Penyakit corona ni datangnyo sebenarnyo dak tahu dari mano. Cuman yang pertamo kali keno itu dari Wuhan. Oh, Cino. Dari Cino, Wuhan. Suai namonyo. Baru ke Itali, baru ke Amerika. Iyo, iyo, suai namonyo corona, Pangeran. Ngapo leh? Amen dio dari Kemerik, Kiai Rona. Oh, Kiai Rona. Kalau dari Sekayu, Koyong Rona. Ah, berarti kalau dari, ah, sudah, sudah. Ini tetanggo aku Mak Rona. Mak Rona. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Aku lupo memperkenalkan diri tadi. Nah, siapo? Namo aku adalah Pangeran Surya. Wow. Seorang pangeran yang besar tinggi belakang. Iyo, iyo. Ya. Kalau begitu, begini saja. Kito memantau, Bang. Kita langsung saja menghimbau warga sekalian di kerajaan kita ini jangan sampai korban corona semakin.